Masana opambana ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. Mlembi wamkulu wa boma wati ndondomeko yatsopano ya ofesi youlula chuma cha wanthu ogwira ntchito m'boma ithandiza dziko lino kulimbana ndi katangale. Unduna wa zofalitsa nkhani watsindika kufunika kuti kampani zomwe sizaboma zigwirane manja ndi boma popanga zipangizo zoyendera makina a kompyuta. Ndipo unduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo watsindika kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wati ndondomeko yatsopano ya ofesi youlula chuma cha wanthu ogwira ntchito m'boma ithandiza dziko lino kulimbana ndi katangale komanso kuonetsetsa kuti ogwira ntchito m'boma sakugwiritsa ntchito maudindo awo molakwika. Asaidi anena izi ku Lilongwe pamwambo wokhazikitsa ndondomekoyi yomwe igwire ntchito kuyambira chaka chino mpaka chaka cha 2031. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mwazina ndondomekoyi ithandizira kuti nthambi ya Audipod isiye kugwiritsa ntchito mapepala ndi kuyamba kugwiritsa ntchito intaneti, ikonze mavuto azamalamulo omwe alipo komanso ikhazikitse maofesi mzigawo zonse za mdziko muno kuti athe kufikira anthu ambiri ndi ntchito zawo. Kuphatikizapo ndondomekoyi ithandizanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pa nthambi zonse zokhudzidwa ndi kuonetsetsa kuti ogwira ntchito m'boma akuulula chuma chawo ndipo ofesi ikutsimikizira. Mawu ake pokhazikitsa ndondomekoyi, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ati ndondomekoyi ithandiza kuti ogwira ntchito m'boma azichita zinthu mwachilungamo komanso poyera zomwe zithandize pa ntchito yolimbana ndi katangale m'boma. Tifuna kutesa katangale, andi kutesa katangale ntchito ina ikulu ndi imene iyo. Tikatesa katangale tionetsa kuti ndalama zimene zoti zikupita katangale zizikafikira anthu kumadera kumene ali iwo. Mwaona posera pa boma like 5 billion kosese iliyonse. Apa nkufuna kuti chilichonse chizipita kwa munthu amene akuyenerekayo. Ndetu kufunisa kuti zinthu zambiri zizipita kuti dera kuti anthu nawo apindule ndi boma. Katangale amaonongesa zambiri, choncho ndi bwino kuti titese katangale. Njira iyi ndi imodzi yothesera katangale mdziko muno. Mawu ake kazembe wa bungwe la European Union a Daniel Aristide Gatselumendi ayamikira boma pochilimika kuthana ndi katangale munjira ngati izi, ndipo ati bungwe la EU lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchitoyi. Ndipo kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi a Ute Koning apempha akuluakuluwa kuti aonetsetse kuti ndondomekoyi isangokhala papepala koma igwire ntchito ndi kubala zipatso zogwirika ndi kubwenzeretsa chikhulupiriro cha anthu ku ntchito za boma. Mawu ake mkulu wa Audipod a Michael Chiusiwa ati ndondomekoyi ithana ndi mavuto omwe akhala kukumana nawo kwa nthawi yayitali. Gawo lalikulu limene lidzathandiza kwambiri ndi gawo lonena kuti mamoti adindo azilula chuma chawo papepala, tsopano azilula chuma chawo pogwiritsa ntchito makina ya internet imene pa Chingerezi akumati online declaration system. Zikutanthauza kuti munthu kaya ali kunja kaya ali kuti kuno ku Malawi azisakulula chuma chake ngakhale pa foni yake. Nthawi ikakwana wena kulula chuma pa foni yake azingolula chuma chake basi kulemba pa foni basi nkutitumizira kaya pa kompyuta basi nkutitumizira. Gawo limeneli limene lonena kuti anthu azilula chuma zentchito pa makina internet ndi limodzi lithetse mavuto amene ife tikukumana nawo. Ndondomeko yoyamba yomwe nthambiyi imagwiritsa ntchito inasiya kugwira ntchito mchaka cha 2023. Ntchito yokhazikitsa ndondomeko yachiwiriyi yachitika ndi thandizo lochokera ku boma la Germany komanso bungwe la European Union pansi pa ntchito yatikuze Malawi yomwe akuyigwira ndi a GIZ. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Unduna wa zofalitsa nkhani watsindika zakufunika kuti kampani zomwe sizaboma zigwirane manja ndi boma popanga zipangizo zoyendera makina a kompyuta monga malaptop komanso mafoni. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yanena izi pamwambo okhazikitsa maphunziro a luso la kompyuta omwe akuthandizidwa ndi kampani ya Huawei. Zambiri mulipoti la Trust Office.
nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba akhazikitsa maphunziro apadera aluso la kompyuta ndi pempho ku mabungwe omwe si aboma kuti athandizire achinyamata mdziko muno ndi luso lapamwamba la makompyuta ngati njira yowathandizira kuti apeze mayankho pa ena mwa mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Ngakhale ayamikira dziko la China popitirira kuthandiza dziko lino, Namalomba ati kulimbikitsa ubale ndi kampani zakunja kwa dziko lino pa ntchito za luso lamakono kuli ndi kuthekera kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ife tikuthokoza kwambiri komanso timapempha kunena kuti ya taonani mavuto amene tinawo m'Malawi muno ndakuti ngakhale kuti no zinthu zimene ziboma a president anena chonchi kapena kutithandizira chonchi komanso a World Bank akutithandizira koma nzosakwanira. Panopa kuti tikafikire kwa anthu kuja tifunika ndalama zambiri. Panopa tikamanena pano masukulu ma primary school kapena ma secondary school ma primary school mwina mwake amene pa ma primary school kapena ma secondary school 10 mwina mwake ndi atatu okha amene padakali panopa tikuwafikira nanga enawo tafikira bwanji tithandizireni kuwafikira kumeneko. Ndipo kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Shu wati dziko lawo ndilo zipereka poonetsetsa kuti masomphenya a Malawi 2063 akwaniritsidwa kudzera ku ntchito za luso lamakono. Kuyambira mchaka cha 2016 maphunziro a luso la kompyuta omwe amathandizidwa ndi kampani ya Huawei afikira ophunzira 345 ndipo padakali pano kampani yakukonza zofikira ophunzira oposa 100 chaka chino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe lina lodziwika bwino pa nkhani yosula atsogoleri a kampani ndi ogwira ntchito zaboma la Red Point Global lati lithandiza dziko la Malawi kusula anthu ogwira ntchito komanso atsogoleri a malo osiyanasiyana a ntchito m'boma ndi kampani zomwe. Mkulu wa bungweli a Mynon Britton wati mwazina kusula antchito pamomwe angadziperekere pa ntchito komanso atsogoleri pamomwe angalimbikitsire antchito wawo nkofunika kwambiri ndipo zimathandiza kuti ntchito za chuma cha kampani zipite patsogolo. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe la Empower X Consult lomwe lithandizire kupereka maphunzirowa wati kubwera kwa Red Point kuno ku Malawi kuthandiza kuti kampani ngakhalenso boma adzipeza maphunziro a ukadaulo wa ntchito wawo mosavuta. Tikamaona ngati ifeyo amene tikugwirizana nawo kutithandizanso kuti mwina tikadziwe zinthu zina ophunzira zinthu zina komanso kupanga limodzi zinthu zina zimene amene apatuka sitingapange chifukwa tikuyang'ananso anzathuwa zaka zimene akhala pansika ndi kuyang'ana mayiko amene mwina agwiramo ntchito ndi kuti kodi aphunzitsa ndani kukhaniza leadership kapena kupanga kuti atsogolera m'makampani. So tikuonanso kuti zimene zija zifikira ku dziko kuti mwina tili ndi zinthu zambiri zimene mwina zakhala zotivuta mwachitsanzo tiyang'ane kumbali ya ndalama zakunjaza apa tikubwera ndi anzathu a Red Point koma tizapatsanso mwayi maparticipants athu kamene anthu obwera nawo kudzapanga nawo maphunziro kuti siwazatolipira kumbali yake makwacha ndo zimene ziya zipakitsanso kuti makampani akhale nkuthekera kuti momwe titumize ndalama zambiri kunja zikhala zochepa anthu aphunzira kuti aziphunzira konkuno kamene apita kunja komwe pakhala mwayi olipira mwina amati makalensi pachizungu makalensi osiyanasiyana. Komanso ngati dziko ndikuti sotipindula ifo tikaphunzitsa atsogoleri ambiri ndikuti akayendetsa makampani komanso madepartment aboma mwaukadaulo ndikuti dziko lipindula pakuthapatsika. Sukulu ya ukachenjede ya Nzuzu yapempha magulu okhudzidwa kuti ayambe kuphunzitsa mwapadera ophunzira asukulu za ukachenjede mdziko muno pa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama ndi cholinga chochepetsa vuto la kusakaza ndalama pakati pawo zomwe zimakhudzanso maphunziro awo. Mmodzi mwa akuluakulu a sukulu ya Nzuni a Cecilia Ngwira wayankhula izi pa maphunziro ngati omwewa omwe gulu la ophunzira lotchedwa Nzuni Hope Initiative linakonza. Musasecheyo walemba ripoti. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a sukulu ya Nzuni a Cecilia Ngwira, ophunzira ena amapezeka mavuto azachuma kamba kolephera kugwiritsa bwino ntchito ndalama zomwe amapatsidwa ndi makolo awo komanso anthu ena akufuna kwabwino.
kotero iwo anati nkofunika kuti ophunzirawa azilandira maphunziro apadera pakagwiritsidwe ntchito bwino kandalama. Pamene akakhala kupanga bajeti bwinobwino atha kuzindika kuti kodi choyenera ndipange ndikapeza ndalama ndichiti ndikapanga bajeti yanga kuti makolo kandipasa ndalama ndiwe ndigule chakudya ndipereke rent ndipereke fees ndisanapange zinazo ndikupangira umenewo kusowekera pa ana athu ambiri nkuna maybe kotika event ngati imene iyi kuti aphunzitsidwe mapangidwe yake makonzedwe yake ya budget. Wachiwiri kwa wapampando wa Mzuni Hope Initiative Frank Adriano anati ayesetsa kufikira ophunzira anzawo ndi maphunziro azachuma koma apempha mabungwe kuti athandizepo. Ndiyoti tikufuna tipereke maphunziro kwa ophunzira amene ali pa skulu pano mmene angasamalire chuma chawo, chifukwa chuma ndi chinthu china chimene chimakhala chokhuzana ndi kaganizidwe ka ungwiro pokhala kuti gulupu lathu limaona kwambiri za kaganizidwe ka ungwiro. Kafukufuku yemwe bungwe la Food and Agricultural Organization linachita mdziko muno chaka chatha akuonetsa kuti munthu mmodzi dziko muno amakwanitsa kumwa mkaka okwana malita 9 pa chaka, mlingo omwe ndi ochepa kwambiri. Mkulu wa bungwe la Malawi Milk Producers Association Herbert Chagona wati mlingo ndi ochepa poyerekeza ndi mlingo omwe munthu amayenera kumwa pa chaka omwe ndi malita 100. Zambiri mulipoti la Chifundo Mota lomwe akuwerenga ndi Themba Mwale. Chagona wati mu chaka cha 2025 malita 68.1 million amkaka ndomwe anapangidwa kuchokera ku ulimi wa mkaka mdziko muno, ndipo akukhulupirira kuti chaka chino ziposera apa. Komabe Achagona adandaula ndi mitengo ya mkaka yomwe makampani akuluakulu mdziko muno akumagulira mkaka kwa alimi omwe ndi 725 kwacha pa lita malo mwa mtengo omwe boma linakhazikitsa wa 1000 kwacha pa lita, zomwe zikuchititsa kuti alimi amkaka asamapeze phindu lochuluka. Apa iye wathokoza boma pokhazikitsa mitengo yabwino yoti alimi azigulitsira mkaka wawo ku makampani omwe amagula mkakawo, ngakhale makampani ambiri sakugula pa mitengoyi. Muzaka 5 zambuyozo per capita yathu kuti kodi munthu amamwa mkaka wochuluka chotani inali 5 liters pa munthu pa chaka, mmene ungolankhula mwachipongwe ena amati mwina ndi 1 tablespoon aliyense pa tsiku, mmene ili nambala yotsika kwambiri. Koma mutaona kusintha muzaka zitatu zapitazi kuti per capita yathu panopa ili 9 liters pa munthu pa chaka, mmene kawerengetsa bwinobwino imafika ndithu mpana 10 liters pa munthu pa chaka. Komabe nambala ndi yochepa kwambiri. Panopa kuti gula mkaka pa 725 amene wandi maprocessors akuluakulu, pamene tikaona zolowa kuti 1 liter ituluke ya mkaka, kuona kuti mulimi akuononga ndalama pafupifupi 900,000 ino kumagulidwa 725. Koma cholimbitsa mtima ndi chakuti boma lili pambuyo pathu kwambiri. Katswiri pa nkhani yakadyedwe koyenera a Dr. Alexander Kalimbira wati mkaka ndi wofunikira kuthanzi la munthu, ndipo walimbikitsa anthu omwe ali ndi kuthekera kuti adzimwa mkaka pa mlingo woyenera, ponena kuti mkaka ndi chakumwa komanso chakudya chimodzi chomwe chili ndi zofunikira zambiri pa umoyo wa munthu. Mkaka ndi chakudya chimodzi chimene chili ndi zofunikira zambiri pa umoyo wa munthu. Mwachitsanzo, gawo lambiri la mkaka wa madzi uja ndi madzi amene ndiye thupi lathu limafuna madzi tsiku ndi tsiku. Kumwa mkaka pafupipafupi kumathandizira kuti matupi athu adzigwira ntchito bwino, chifukwa ngati pali gawo limodzi la chakudya limene munthu aliyense amafuna lochuluka kuposa china chilichonse ndi madzi. Chachiwiri nchoti mkaka mulinso gawo lina lotchedwa protein. Protein amathandiza kuti thupi lathu likule, thupi lathu likhale mmene lili mupanga minofu, kupanga magawo amene amathandiza kuteteza ku matenda, kuti mwana ngati ali mwana kuti akule. Magawo ambiri a moyo wathu amakhazikaso pa protein ameneyo. Zakumwa monga yogurt ndi chambiko ndi zina mwa zakumwa zomwe zimapangidwa mdziko muno kuchokera ku mkaka. Malinga ndi kafukufukuyu, maiko monga India, United States of America, Pakistan, China, Brazil, Egypt, Kenya,
Ethiopia, South Africa komanso Tanzania ndi ena mwa mayiko omwe amapanga mkaka ochuluka pa dziko lonse. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Mlembi wamkulu wa boma wati ndondomeko yatsopano ya ofesi yolula chuma cha wanthu ogwira ntchito m'boma ithandiza dziko lino kulimbana ndi katangale. Unduna wa zofalitsa nkhani watsindika kufunika kuti kampani zomwe sizaboma zigwirane manja ndi boma popanga zipangizo zoyendera makina a kompyuta. Ndipo unduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo watsindika kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti unduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana aulumali ndi chisamaliro cha wanthu watsindika kudzipereka kwake polimbikitsa magulu pofuna kupititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Mlembi wamkulu mu undunawu Dr. Esme Kainja wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano omwe akuunikira malamulo pa nkhani ya mtendere komanso chitetezo cha amayi. Glory Chinyanga walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwabe. Yankhula pa msonkhanowu Kainja anati ngakhale kuti dziko lino likuchita bwino pa nkhani ya malamulo, undunawu ukukumanabe ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo anafotokoza za mavuto achuma, kusowa kwa mgwirizano komanso kuti nthambi zina zikulephera kugwira ntchito zake moyenera. Kainja anaonjezera kuti kupita chitsogolo undunawu uonetsetsa kuti gawoli likhale ndi chuma chokwanira komanso lilimbikitsa mgwirizano ndi anthu am'madera. Nthawi imene timagwira ntchito imeneyi tinaona kuti nkhani yayikulu inativuta ndi ya ndalama. Ndalama zinavuta ifa chonena kuti chithandizo chenicheni chikuchepera. Ndiye tinaona kuti komanso dziko mwaliona likusintha kotero kuti ndalama imene timadalira anzathu otithandiza ikuchepanso. Ndiye taona kuti tikhale pansi mwanzeru kukambirana kuunika kuti kodi tithandizane bwanji kupeza chuma mu njira zathu zakonkono monga zimene boma lachitira popereka ndalama ija tikuti CDF. Mmene muja tifunanso tionemo kuti kodi muli ndalama yanji imene tingathe kuthandizira azimayi kuti ufulu wawo uyende bwino. Woyimira mkulu wa bungwe la African Union Awota Maina ayamikira dziko la Malawi pochilimika pa ntchito yotukula amayi ponena kuti chiwerengero cha amayi m'maudindo chakwera kuchoka pa amayi 12 mwa 100 aliwonse kufika pa amayi 21 mwa 100 aliwonse. Ndipo woyimira bungwe la United Nations Pamela Mkwamba anati nkhanza pakati pa amayi ndi abambo zikupitirirabe kukhala vuto lalikulu zomwe akuti nthawi zambiri zimadza chifukwa cha mavuto azachuma. Koma nkhani ngonena kuti kodi ma structures amene wawa akugwira ntchito mmene ayinagwira ntchito chifukwa tine mwa chilungamo hiya ngati ma structures alipo koma ndalama zokuti zigwire ntchito kupangisa kugwirira ntchito pa ma structures amene chakuti agwire bwinobwino ntchito sizikuyenda moyenera ndalama zopalibe bwinobwino ndio ma structures akugwirira bwinobwino ntchito. Ntchitoyi inayamba mchaka cha 2021 ndipo tsopano yafika kumapeto. Apolisi mu mzinda wa Mzuzu ati chiwerengero cha ngozi zapansewu zokhudza oyendetsa njinga za moto zakabaza chatsika miyezi 5 yoyambirira ya chaka chino chifukwa cha maphunziro osiyanasiyana amene akuchititsa mu mzindawo. Malingana ndi wachiwiri kwa mneneri wa polisi ya Mzuzu Edison Chipeni, maphunziro osiyanasiyana amene akhala akuchititsa limodzi ndi bungwe la Rosaf ndi konsolo ya mzinda wa Mzuzu athandiza kuti akabaza ambiri adzitsatira malamulo akayendedwe kapansewu. Wisdom Chirwa walemba zambiri mu ripoti. Malingana ndi Achipeni, maphunziro osiyanasiyana athandiza akabaza ambiri kuti adziwe malamulo apansewu ndi kupangitsa kuti aziyenda pamsewu mosamala. January kufikira panopa kunoko ku Mzuzu Police Station sitinalandire ripoti la ngozi inaliyonse tunena ya njinga ya moto
zinthu zimene zatipatsa ndithu chilimbikitso chachikulu kuti mwina ntchito ikugwirika komanso kuti mwina anzathu amene akukhala kuyenda pa msewu kugwiritsa ntchito njinga za moto akuthabe kumatsatira ziwiri zitatu zimene takhala tikuwauza. mneneri wa bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF Thoko Chenjezi wati bungwe lawo lakhala likugwira ntchito limodzi ndi anthu osiyanasiyana ndi cholinga cholimbikitsa kayendedwe koyenera kapa msewu pogwiritsa ntchito maphunziro osiyanasiyana. Ife ngati ROSAF tikulimbikitsa kuti pomafika chaka cha 2030 tikhale tachepetsa ngozi za pansewu ndi theka kudzera mu 2021-2030 Decade of Action Road Safety imene tikufuna kuti tichepetse chiwembe chimene ndi theka. So tikamafika kuti mpaka tufika ndi zero osapangako recording ngozi iliyonse ya njinga za moto ndifosangala kwambiri chifukwa ngozi za moto za njinga ya moto ndi zimene zakhala zili pamwamba kwambiri. Ndi zinthu zambiri zimene tachita takhala tikugwira ntchito ndi Malawi Police komanso Anzuzu City Council. Tiyamike kwambiri ameya Anzuzu City Council akugwira ntchito tamandika kwambiri yonetsetsa kuti ngozi zichepe mu Anzuzu City. Tinaonapo akulimbikitsa kuti anthu asate malamulo akhale malangi amene aneka kukhala anyamule passenger mmodzi passenger avale chipewa komanso oyendetsa avale chipewa. Mmodzi mwa oyendetsa njinga za moto zakabaza Akim Chiwoza anati maphunziro osiyanasiyana amene akhala akuphunzira awathandiza kwambiri kuti azitha kuyenda mosamala komanso motetezeka pa msewu. Timakhala ma meeting ifeni road traffic amene amakhala kutiuza kuti mayendedwe pa msewu tizivala zipewa tikaso ni zoyenereza pa msewu ngati license insurance zonsezo panopa tikukwanilisa. Magulu osiyanasiyana monga khonsolo ya mzinda wa Mzuzu oyang'anira zakayendedwe za msewu apolisi komanso bungwe la ROSAF ati apitiriza kuthandizira ntchito zosiyanasiyana zokhuza akabaza ndi cholinga choti ngozi za msewu zipitire kuchepa komanso kuthandiza kufikira ndondomeko za boma zochepetsa ngozi kufika mchaka cha 2030. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti adzitenga mbali pa chitukuko cha mabanja pochita bizinesi zing'ono-zing'ono ndi kuchepetsa kudalira abambo. Wanena izi ndi mkulu wa mpingo wa Women of Valor Warriors Mbusa Chimwemwe Patricia pa msonkhano wa amayi omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Zefania Nungu walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Simeon Boyce. Msonkhano wabweretsa pamodzi amayi osiyanasiyana kuphatikizapo ogwira ntchito monga za malamulo, za chipatala, zofalitsa nkhani komanso zaluso. Polankhula pa msonkhanowo Mbusa Chimwemwe Patricia Hala analangiza amayiwa kuti nthawi yakwana yoti achilimike pothandizira pa chitukuko cha mabanja awo. Ano tiye ndipange no action tithandize dziko boma lathu tithandize Malawi tithandize makhansala athu ma MP kuti miyoyo ya azimayi isinthe koma iwo zanga mabwere umatisesera pakhomo kumatipangira ma business ifeyo tidzuke ngati azimayi opemphera. That's why nthawi zina muna Chikhristu sichimalemekezedwa fa nthawi zambiri umapeza kuti muna Khristu amene akupempha kwambiri moti ifeyo Yesu Khristu anali othandiza kwambiri anthu. Ifeyo tigwire ntchito kuti dziko lathu lisinthe pothandizanso ena kuti anthu akhale osinthika mu china chilichonse cha moyo wawo. Mmodzi mwa anthu omwe anali nawo pa msonkhanowu yemwe ndi nzika ya mu mzinda wa Blantyre Selube Chisenga anati msonkhanowu unali wapamwamba kwambiri. Leo mmene tamvera mkatimo kunena kuti mzimayi akuyenera kukhala mzimayi wotakataka. Inuyo mukati muonesese ma business amene amapangidwa ndi azimayi amakhala ma business amene amapita patsogolo, amakhala ma business amphamvu amabweretsa chuma chochuluka m'mabanja ku dziko chifukwa mukamuyang'ana mzimayi ndi ochepa pa gulu la azimayi amene amapanga business, amene amapanga utambwali, amene amapanga corruption. Mzimayi akakhala pa business mutu wake focus yake imakhala pa business kupanga ndalama zoti zithandizire banja lake komanso zitukule dziko. Mpingo wa Women of Valor Warriors umachititsa msonkhano wa amayi chaka chilichonse pofuna kulimbikitsa amayi kuti azimirira pomenyera maufulu awo, kupempherera mabanja awo komanso kugawana nzeru za momwe angathandizire dziko lino pa chitukuko kudzera mu ntchito za chuma. Ndipo munkhani za masewero omwe amakonza mpikisano othamanga wa Mulanje Mountain Porters Race ati akufuna ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha kuti achititse mpikisano wa chaka chino. Mpikisano wa chaka chino uchitika pa 11 July pa phiri la Mulanje. Ndipo mneneri wa mpikisano Jimmy Maloya wati ayamba kusaka ndalama zoti zithandizire mpikisano.
zokonzekera zayamba bwino ndipo zili mkati zikuchitika magawo awiri amene tinakhazikitsa kwambiri kuti tione tiyenda bwanji. Gawo loyamba ndi nkhani yokhuza chuma, so pakadali pano tikalikiliki kusaka chuma. Makampani wena ayambapo kale kutithandizira, wena aonesa chidwi, komabe tikupitizabe kufunafuna makampani ena ncholinga chakuti mwambo umenewu upite pasogolo. Mukuzoti mwambo mjengo wakulu kwambiri, so tikufuna ndalama almost 60 million, so kuti zitheke zimenezi ni ntchito yayikulu. Koma tithokoze makampani amene abwera kale, komanso tilimbikitse wena amene sanabwere kuti nthawi ndi imene itabwerani mwambo ulipo nthawi yatha pa 11 July ndipo sakhalisapo. Komanso gawo lachiwiri limene tikuchita kwambiri ndi cha registration, kulembetsa. Mukuziwa kuti mwambo timafuna kwambiri kuti anthu alembetse, tiziwe kuti thamanga anthu ochuluka bwanji. Komanso tsiku la event anthu amazabwera ena amene achoka madera atali kuzalembetsa, so tatsegula makomo kuti anthu akhoza kuyamba kulembetsa lero pa kufika tsiku la mwambo umenewu. Zonsezi zikuonesa kuti zikuyenda bwino, anthu akuonesa chidwi chambiri, ayamba kulembetsa, wena kufunsa kufuna kuziwa, potengera kuti mwambo umenewu mukuziwa kalelija unali wa ku Malawi kokha, panopa unatuluka paka maiko akunja, so ngakhale maiko akunja aso ayamba kuonesa kale chidwi kuti ife tizatenge nawo gawo, chimenenso chili chizindikiro chakuti anthu ambiri anachivomera chinthuchi ndipo akonzeka kuti azatenge nawo gawo. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mlembi wamkulu wa boma wati ndondomeko yatsopano ya ofesi yowulula chuma cha anthu ogwira ntchito m'boma ithandiza dziko lino kulimbana ndi katangale. Unduna wa zofalitsa nkhani watsindika kufunika kuti kampani zomwe sizaboma zigwirane manja ndi boma popanga zipangizo zoyendera makina a kompyuta. Ndipo unduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo watsindika kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.